Hello, kahana veple, kardom kurangthu, welcome back to my YouTube channel. Oh, no, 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 no. Welcome back to Kimrich TV family. So, Kimrich TV a family pen neliphan 30 August arni inut banghini neliphan birthday nangkevis do, mathalo neli bang kaprek pen la kaprek chat chat mathalo. Neli mathathe pen men si latum alanglitum a video nangselam si neliphan WhatsApp along nang send. Neliphan nangvis atum an aphan tame suri suri kardom pajirlo. Neli selam ik longledetlo 30 August athe inter college along dun rong ajoine si neli selam long ik longledetlo. Diya ik tha neli sapso let ik chetlo. Lapen inter college a vlogging tame videos tame neli non selam ik bomlo. Non nini pen aphi sitame nanglitum long ik tha keder pulai nini anke sita pan paderdetlo, neli bang ko-an ma keprap pan si selampo. So neliphan birthday nangkevis atum an. So video aputhak lake nanglitum mathek det thai je birthday kevis pilo lason ke dolo pusi matha det thai sita koson lang. YouTube channel dokok mat ne pingtung duklo. Mane neli pupe pen men si mane surprise pen si neliphan apung mati itum video nang send ik mati la non video neli non jongjong nangpaklang ya video bang. So neli bang mathalo. Video mesen bang ora sita kaprek atum do tahai mene. Lason ke matha. Lason birthday kevis ke dolo lahai ke. Chepaklang lason nangnak type hoilo. Chepaklang ke kalilo sita neli ahok alam si nanglitum aphan nangpaklang ikpo. Message pen nangkepi ta dolo hai ta lahai bang ke neli paklang iklo. Jan pen neliphan nangkesend ik WhatsApp along. Laso aputhak si nelitum neli nanglitum aphan nangpaklang ikponpo. Ihin pen ta suri suri akardom pajirlo neli ning aklong pen. So laso arlam arjan nanglitum like tha. Hello, kardom kanghon aplipli, nemen ke Atur Tissopi, and I wish you a very happy birthday. Nang videos lang mesen senlo, anpen ansosi palang meji aphan le bor-inon. All the very best. Kardom kanghon aplipli, my name is Beauty, and today is your special day. I want to say that many, many happy returns of the day. Happy birthday to you, Mr. Kimrich. May God bless you. All your dreams come true, and I love you. Hi bro, many many happy returns of the day. जन्मदिन की शुभकामनाएं। Miss you bro. Kardom kanghon aplipli, neli men ke Habe Tokbi. Non nang birthday lasi nangning arong chendonerji aphan ahin pen ning samdolo, ning aronglo lason nang ahirjume nangpilo nangliphan. Hodai ta ning arong chendonoi lapen ning samjindonoi. Kardom. Happy birthday to you. Hey, kardom kanghon aplipli, nangli pirthe hacher ni puthot nangliphan arnam along hirjume nangpilo lapen nangli kai along kemang lason an tame kechun ponji aphansi arnam along suri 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 hirjume nangpilo. Love you. Be happy. Kardom kanghon aplipli, my name is Boron Hanse. I from Bokolia and many many returns of the day. Happy birthday, Kimrich. Kardom kanghon aplipli, neli men ke Michael Teron, lapen neli Howraghat pen. Kimrich, nangli mahang kethek arni suri suri kurvangthu pajir-iklo, pen nangli kai kemang ason papleng nang pusi neli arnam along pen hirjume nanghangpilo. Okay, kanghon aplipli, nanglitum chini thaipo kanghon aplipli komat aphansi kima, kima ongdung atum ke kanghon aplipli ma ekdom, oh, kaprek. Ne iti mai matha dam rong tila. Tidak neli ke abang ke mane subscribe viewers atum aphan kanghon aplipli pusi ke. So nanglitum ta non pen chinisi mepo pon, chini tahai pon non ke. So okay, kanghon aplipli, thank you for watching this video. Nangli jongsi laso video kelang milang pulote subscribe la ker along click o lapen bell icon ta click tha lapen like pino, share pino, nangli ning hang pulote lapen like pino, ning hang pulote like piri no. Tal dislike abang ke piri. Kente like piri no.